Helo, croeso i'r webinar ar ffiseg uwchgyfrannol. Gyda cyflwyno ni'n Mr Jonathan Williams I fi. Fi'n dod o'r de yn ardal ddim yn bell iawn o Gyfyrddin. A cyflwynydd chi heddi yw Mr John Williams sydd lan yn Cynarfon. Testyn sydd gyda ni heddi yw syludau. Falle yn mynd mlaen I testyn arall ar ôl ni. Bydd cyfle gyda chi yn ystod y webinar yma I typo mewn unrhyw cwestiynau. Os bydd cwestiwn teilwng, falle gallai ateb ar y chat, neu falle na I fe I John Williams ar diwedd y webinar. Felly, diolch John, os seid I bant â ni. Brilliant. Diolch yn fawr, reit. So, John Ffilyn dwi, a dwi'n byw yn y gogledd, so ella ac yn gwannol I rhai sy'n gwrando neu ella ac yn cyfarwydd I bobl eraill. So, da ni'n edrych ar gwaith blwyddyn 12 gyda ni, a dwi wedi dewis cwbl o topicau gwahanol I ni fynd dros. So, pan ni'n dysgu gwaith lefel A, dwi'n teddu I ddeud bod yna 2 fath o waith gwahanol. So, mae waith athro, iawn, lle mae'r athro yn gallu helpu chi, a mae yna gwaith da chi angen wneud. Okay? So, dwi'n gwybod bod lot o'n chi wedi methu dipyn o ysgol falle, ond be di beth pwysig I wybod ar gyfer pan ydych chi'n mynd I wneud fwy o waith blwyddyn 12 pan ydych chi'n ôl, a gwaith 13 ydy, mae yna lot o waith I chi wneud adra ar gyfer I chi ennill llwyddiant yn rhywbeth fel hyn. Okay? Mae'r gwaith I hun yn cymryd dipyn mwy o waith disgybl na dio gwaith athro. Rhaid chi gael athro da yn helpu chi yn pwysio chi'n tygau, ond efo gwaith lefel A, mae'n dibynnu ar pwy sy'n mynd I weithio mwyaf I fod yn onest. Okay? So dyna pam na I gyfeirio at y 2 math o waith yma heddiw yma, achos mae yna waith dysgu. Okay? So I ddechrau fe, yna waith dysgu, sef job chi, a dyna waith sums wedyn, a job chdi bach o'r athro dwi'n I helpu chi ymlaen hefo hwnna. Okay, ta, so, os dyn edrych ar rhai o'r pethau da ni'n chwilio amdan heddiw yma, da ni'n edrych ar deddf hook, chdi bach am Young's Modulus, a ella just touch bach ar materials deunyddiau. Dwi'n ymddiheuro os mae pethau yn ella mynd yn ar y 10, ond mae hwn yn newydd iawn I ni ddefnyddio, a mae'r meddalwedd yn wahanol I beth ni'n arfer efo hefyd. Okay? Fatha nath Jonathan ddeud, os gyda chi unrhyw gwestiwn, cofiwch ofyn o ar y chat, a fydd Jonathan hefyd gysylltu efo fi, a fydd ni'n stofi pethau lawr a mynd drwy pethau mwy manwl os da ni'n teimlo bod chi wedi methu rhywbeth. Okay? So, beth gyntaf yn edrych ar ydy, unedau. Okay? Mae gyda chi taflenni efo hafaliadau arno fo. Iawn? Mae'r taflenni yma mor bwysig. So, dwi'n mynd I drio ysgrifennu ar hwn o'n drosodd. Mae hein, yr ydych chi'n gweld mewn coch fan hyn, mae nhw yn gynnwys yr un top na fanna mewn taflen data. Dwi, iawn, ag ysgol dwi'n gweithio, da ni ddim yn gadael disgyblion I gael y taflen data heblaw bod yna prawf. Iawn. Rheswm ydy, da ni eisiau bob un hafaliad wedi ddysgu yn pen chi, a mae'r rheswm syml, sgynnych chi ddim amser I mynd I fewn i'r crybsheet a chwilio am equation a wedyn defnyddio fo. Iawn, yn tygau, o'n i'n gobeithio sa chi'n defnyddio edrych y crybsheet ac gallu defnyddio fo I wneud gwaith o falle, ond yn lefel A fel hyn, sgynnych chi ddim yr amser I wneud hynna o gwbl. Okay? Reit. Felly, da ni'n gofyn chi ddysgu hwn. Mae mili yn conversion mor bwysig oherwydd da chi'n mynd I edrych arno fo pan da ni'n gwneud gwaith trydan yn uned 2. Dwi'n siŵr bod lot o'n chi heb di wneud hwnna oherwydd bod ni wedi cyrraedd fanna eto. Ond mae uned trydan yn fod o beth am cables, ac efo Young's Modulus, da ni'n sôn gwifra, so times 10 to the minus 3, iawn, 10 i'r pŵar minus 3, hwnna'n 1. Tydy'r un yma, y centimetres, dwi'n ddim I lawr. Okay? Ond mae o'n handi bod o yna, oherwydd da chi fod I wybod hwnna. Be sydd yna hefyd, neu beth sy'n bwysig hefyd ydy, hon y fan hyn. Okay? Di hwnna ddim I lawr ar y datasheet, o gwbl. Iawn? Os mae rhywun yn rhoi rhywbeth I chi mewn millimetres squared, be mae hynny'n golygu ydy, mae wedi rhoi arwynebedd I chi yn barod, ac os mae arwynebedd yna mewn millimetres yn barod, wel, mae'n times 10 to the minus 3, llosor times 10 to the minus 3. Felly mae'n times 10 to the minus 6, so byddwch yn ofalus efo hwnna. Okay? A wedyn, y peth arall ydy, mae rhaid I wybod, mae arwynebedd cylch yn pi ar wedi sgwario. Iawn, mae hwnna'n pwysig hefyd, achos ni'n defnyddio dipyn ar hwnna os ni'n sôn amdan unrhyw arwynebedd o gwifren, rhyw fath o tenyn, unrhyw beth fel yna o gwbl.
Reit ta, gwaith dysgu. Peth gyntaf sydd ddysgu ydy arbrawf syml Hooke's Law, deddf Hooke. Be ydy hwn ydy arbrawf lle gyda ni bremesur ac yn amlwg wan, lefel A ydy hwn de, mae wafflo yn gred, ond os ydych chi'n wafflo a ddim yn rhoi be mae cybac eisiau chi roed, newch chi golli marciau. Okay? So mae'n practis da yma bod chi'n gwybod yn union be sgwennu a pam. So mae'n gwybod enw'r offer i gyd. Iawn, ydych chi'n gweld na ffon fedr ydy hwnna, iawn, dim premesur. Mae ffon fedr yn wahanol i premesur wrth gwrs, mae ffon fedr lot mwy. Okay? Mae gennych chi wedyn, dwi'n gwybod os gen i dal y meira fyma, ydych chi'n sylwi hwnna, mae yna un peth fyna, y pointer ydy hwnna. Iawn, mae'r pwyntydd yn pwyntio at yr llinellau yma. Mae'n bwysig bod ni'n darllen hwn ar lefel llygad, fel bod ni ddim yn cael effaith yn y parallax, fel bod ni'n gallu darllen yr rhifa ar wrth y premesur. Okay? Be dyn ni'n ei wedyn ydy, mae yna ddau fath arbrawf fydden ni'n neud efo hwn. Mi fydden ni mesur y spring a mesur faint yn fwyd i'r spring wedyn. Mae'n oce. Ond, wneith hwnna ddim rhaid graff fatha da ni'n chwilio am sydd yn dilyn deddf Hooke, okay, Hooke's Law. So, be da ni'n chwilio amdano ydy yr ymestynniad, yr extension. Reit, dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl, oedd o'n iawn dweud, da ni'n neud hyn, a da ni'n mesur yr ymestynniad. Ond erbyn rwan, mae eisiau esbonio os da chi'n neud hyn. So, be da ni'n neud? Yn fama, da ni'n newid y llwyth y load. Iawn. Mae hyn mewn masses, mewn grams mae hyn, a felly mae disgwyl i chi allu convertio hynna i fewn i grym. Okay? Ydych chi'n cofio sydd wedi convertio newid masses i fewn i grym? Mae hwn yn waith o blwyddyn 11. Iawn? Ac y ffordd yn neud ydy, mae pwysau yn hafel i G. A gobeithio bod chi'n gwybod be ydy ystyr G. G ydy disgyrchiant gravity, a felly mae'n y mas mewn kilograms llosef o 9.81 mwyn cael yr masses, mwyn cael yr llwyth o fanna. Okay? Reit, be da ni'n neud wedyn ydy, da ni'n mesur y gwreiddiol. Be da ni'n neud wedyn, da ni'n mesur yr hyd newydd, a rhaid chi ddeud wedyn, da ni'n tynnu'r dau rhif wrth ei gilydd mwyn gael yr estyniad. Wel, yn fama, os dwi'n gweld yn iawn, mae hwn tua 30 a mae hwn tua 28. Iawn, dwi'n meddwl bod yr ruler, na dwi'n meddwl bod dawn, dim hwnna'n iawn. So, felly mae'n 30, mae'n 28, felly 2 cm di'r ymestynniad y fanna. Weithiau, os ydych chi'n aros mewn centimetres o bod chi'n gwneud y gwaith, just cofiwch hynna pan ydych chi'n cyrraedd y unedau ola. Okay? Fel arfer, dwi really angen i pawb ddim yr unedau cywir, sef metra, ond weithiau, os ydych chi'n defnyddio unedau gwahanol, fyddwch chi gael newton centimetres, a mae hynny'n oce os ydych chi'n defnyddio centimetres mewn eich ateb chi, ond bod yr uned yn gywir. Okay? Mae hynny'n dod o fi adael lle jyst stopio am eiliad, a jyst wneud siŵr bod bob dim yn mynd yn oce, ac os di bobl yn clywed fi, dwi'n clywed dim byd yn otherwise, ac mae bob yn hapus, just checio. Oce ta, reit. Be arall dwi eisiau gwneud ydy, yn syml iawn, dwi eisiau wan mynd ymlaen i beth sy'n digwydd, okay? Mae'r gair precaution rhagofal yn un nod. Fel arfer, pan mae o yn rhoi rhyw fath o rhagofal precaution i ni, dwi yn teimlo meddwl, mae rhywbeth i wneud i helpu ni i arbad ni rhag frifo. Ond dim dyna beth i ystyr precaution yn fan hyn, okay? Precaution ydy, sydd chi am wneud o heb i chi wneud mistake. Heb wneud camgymeriad, heb wneud rhyw fath o error mwy. Okay? Wel, dydyn ni ddim yn cymeryd y gair ailadrodd fel arfer, ond mae hwn yn iawn. Fyddwch chi ailadrodd hwn mwy nag unwaith, fyddwch chi ailadrodd o ffordd i lawr, so fyddwch chi adio llwyth, fel bod o'n stretcho, ymestyn, a fyddwch chi dynnu fo off wedyn a gweld o'n mynd yn ôl. Fyddwch chi hefyd ddefnyddio pwyntydd, pointer, ac wrth gwrs mae eisiau darllen o ar lefel llygad, eye level, neu gwch chi atebion hollol anghywir. Reit. Ar ôl plotio graff, dyma beth da ni'n cael. Okay. Os da chi wedi dysgu hyn yn gywir, beth da chi wedi dysgu ydy, pan da ni efo graff fel hyn, iawn, ac yn siŵr bod yn cael echel hynna'n gywir, pan da ni yn defnyddio beth fel hyn wan, dwi eisiau newid yn annibynnol yn fama, a newid yn dibynnol yn fan hyn.
Wel, newidyn annibynnol, independent variable na'r brof yma ydy'r load, y force. So, sa'r force yma yma. A newidyn dibynnol ydy yr estyniad, yr ymestuniad sydd yn fan hyn. Ond, sylwch chi rwan, i weithio allan de, graddiant graff yma, dwi eisiau rhannu yr ochr yma hefo'r ochr yma. So, y, echelin y rhan efo x sydd yn neud graddiant. Reit, ydy hwnna beth yma. Pam bod hyn yn bwysig? Reit, rheswm pam ydy, mae'n 2 prif beth yr un wneud efo graffia. Ella 3 ta. 3 prif beth yr un wneud efo graff ar blwyddyn 12. Okay? Dy'n gallu gwneud tangiad, tangent, iawn, so wneud curved line. Fyddwn ni weithio allan graddiant, gradient y graff, neu gweithio allan arwynebedd o dan y graff. Dyna di'r 3 peth sydd yna. So, byddwch chi'n gweld graff fel hyn, byddwch chi'n barod i feddwl, reit, mae'n 2 beth sydd yma. Mae'n llunau syth, felly, fyddwn ni'n gallu defnyddio fo i weithio allan graddiant y graff, neu ella bod ni'n gallu weithio allan arwynebedd o dan y graff. Okay? Be mae'r pethau yma'n golygu? Reit. Be da ni'n dweud ydy, mae grym yn gyfrannol i'r estyniad yn fan hyn. Okay? A mae'n golygu, mae'r graddiant yn gyson fe rai ddewis edrych ar y graddiant mewn unrhyw le dwi eisiau. Okay? Cos mae'r lluniau sydd. So, os dwi'n neud hynna, dwi'n pigo pwynt yma yma. Okay? So, dwi'n pigo pwynt yma fan hyn. Yn lefel A, da ni'n trio gwthio chi i ddefnyddio'r triongl mwyaf phosib. Iawn, so erbyn chi yma'n sydd, ydym os pa pwynt ni'n dewis, fyswn ni'n probably edrych ar y pwyntiau yma yma. So, gynnu ni 10 Newton a gynnu ni 10.2 yma. Fe rhaid gweld unedau ar gwylod sgrin fi, dwi'n gwybod unedau'n gywir, iawn, ond os da chi'n rhannu nhw, da chi'n cael atab yr un peth. A byddwn ni'n galw yr atab yr un peth yma ydy K, cysonyn. Yr cysonyn spring ydy hwn. Faint o anodd ydy i ymestyn i stretcho'r spring ydy o. Okay? So yn Saesneg, y spring constant da ni'n gael fo. Fel mae'r rhif yn dychmygu, mae nhw'n gyson, ond mae'n wahanol ar gyfer springs gwahanol. Mwy ydy'r rhif, mwyaf stiff, mwyaf calad ydy'r spring, a felly anoddam byd ydy o i stretcho y spring. Okay? Dyma ni cyflwyniad bach rwan, un o hafaliadau gyntaf ni. Da ni angen, neu da chi angen, dysgu hwnna. Da chi hefyd angen dall lle mae wedi dod o, a dyma ni graddiant y graff. Okay? A dyma pam mae'r variables yn newid yna yma yn edrych fel bod nhw'n fforong. Okay? Achos os ydych chi'n rhannu force, grym, hefo'r ymestuniad x, nwch chi gael cysonyn spring yma yna. Os ydych chi'n dechrau ar rownd, gwch chi yr inverse. Iawn, a mae'n golygu bod n'w'ch bach mwy o waith i gael eich atab chi. Okay. Hefyd, ar ben hyn, da ni fod i wybod beth i gwaith. Okay? Fe'n trafod chi bach mwy o gwaith heddiw yma, neu gwers nesaf. So, mae gwaith yn hafal i grym llysor pellter. Fel da ni'n gweld yn fyna. Ond da ni newid ddeud bod grym yn hafal i cysonyn spring llosif y estyniad. Felly, mae'r gwaith yn hafal i K llosif o x llosif o x. Felly, da ni'n dweud bod o'n kx squared. Ar ben hyn, os da ni'n gweithio allan arwynebedd o dan y graff, okay, arwynebedd yma, a mae'n handi hefyd, achos os mae'r spring mond i stretcho i 6 Newton er enghraifft, pe bydd wedi arwynebedd o dan y spring, ia, os mae'n dechrau stretcho i 6, dyna sa'r gwaith mewn joules yma ar egni sydd gan y spring. Yn amlwg, os mae'n stretcho all the way 10, gowch chi'r egni yma i gyd, a dyna fe'n fysa fo trwy weithio allan arwynebedd o dan graff o fanna. So dyna di'r 2 beth ydych chi'n neud hefo deddf hook. Reit. Weithiau, mae'r llinell yn stopio bod yn syth a mae'n cychwyn troi a newid fel hyn fel ni cromlin. Adeg yma, da ni wedi cyrraedd yr terfyn o bod yn gyfrannol yn Saesneg, a limit of proportionality. Ac adeg yma, ar ôl chi ymestyn y spring, yn ymestyn mwy, mae'n haws ymestyn o, a felly pan ydych chi'n gwrthon eith o ddim mynd yn ôl i'w siap gwreiddiol. A da ni pwynt pwysig o fama. Be sy'n handi efo graffio fel hyn ydy, rhaid chi siarad efo chi'ch hun a gweld, sbiwch beth sy'n digwydd o fama. O fama de, i fama, da chi yn rhoi chdi bach o grym, ond mae'n ymestyn lot dydy. Okay? So beth sy'n digwydd o fama ydy, os da chi'n dychmygu beth sy'n digwydd i spring, da chi'n gafel chi'n stretcho fo, yn ddech chi'n gweld fi hefyd ar y sgrin, a wedyn mae'n mynd yn hawdd i stretcho wedyn. Okay? Mae'n ymestyn yn hawdd wedyn oherwydd hynna. Handi nodi fam hefyd, yr uned ar gyfer y spring constant ydy Newton meter minus 1, okay? Oherwydd mae o'n Newtons rhannu efo meters yma yna. Os da yma mewn centimeters, yn amlwg rhaid chi addasu unedau chi a gael efo Newton bob centimeter. Jyst byddwch yn malus pan mae'r cwestiwn ofyn. Okay. Ymlaen i waith am Young's modulus.
Be sgyn ni nesaf ydy, mae gennym ni diriant. A mae diriant yn hafel I grym rhan efo'r wynebedd. Nawn ni fynd drwy cwestiynau o hwn. Mewn chydig bach. Okay? So, mae diriant yn grym rhan efo'r wynebedd. Eto, sa fo yn handi, sa bob dim o'n metrau, ond dio ddim yn gorau bod. Ond, cofiwch, os da ni efo'r unedau cywir o Newton meter minus 2, iawn, sef newtons yma dydy, M2 yma, mae o felly mewn pascals hefyd, mae hwnna'n handi o ran unedau I gofio. Okay. Reit, I wneud Young's modulus, hwn hefyd gyntaf ni, yr ailyn ydy straen. Mae straen yn estyniad rhannu efo hyd gwreiddiol. Reit, dio ddim ots rili be di unedau'r y ddau yma. Okay. Ond bod nhw'r un peth. So, be sy'n bwysig ydy, efallai bod o'n centimetr a centimetr, efallai bod o'n metr a metr, kilometr, ddim yn kilometr, ond unrhyw beth bynnag ydy o, wnaeth nhw ganslo allan. A dyna pam, maen nhw'n licio gofyn, be ydy uned o straen, does gynna fo ddim uned o gwbl. Okay? Reit, rwan, da ni efo 3 hafalad ydyn hyn. Okay? So, da ni'n cofyn o 3 hafalad, gyda chi yr un Hooke's law, gyda chi diriant, sef stress, gyda chi straen, a rwan yr un ola ar gyfer y gwaith yma ydy gyda chi Young's modulus. Okay? A mae yna ffordd o bobl yn cofio fo fel hyn. Iawn, so stress over strain. Okay? So yn Gymraeg, straen rhan efo diriant. Sorry, ffordd all rownd. Fi'n am nôl rwbr fi, achos dy PowerPoint yn ffitio. So, diriant. Eto. Diriant rhan efo straen. Reit, wedyn, mae yna ffordd handi ail drefnu hwn o'na. Da chi'n mynd I feddwl, pam eisiau ail drefnu hwn, gwch chi weld pam yn munud, oherwydd sy'n nhw'n disgwyl chi I gysylltu arbrawf hefo sut da chi'n defnyddio'r data o'r graff I atab gwestiynau ynglyn â Young's modulus. Okay? Os gyda chi graff efo straen a diriant yn ymwneud barod, mae o'n iawn, sa'n problem, da chi jyst yn edrych ar graddiant y graff. Ond, weithiau, dy ddim yn un peth. Hefyd, gwneud nodi eto fama, mae diriant yn Newton meter minus 2, pascals, ac yn straen ddim unedau, felly uned o Young's modulus ydy Newton metr i'r pŵer minus 2, neu pascal. Os da ni felly yn meddwl am diriant, mae diriant yn grym rhan o'r wynebedd, a mae straen yn estyniad rhannu efo y grym yr hyd gwreiddiol. Os da ni'n aildrefnu hwn rwan, a mae gan fi sleid yn dangos I aildrefnu fo, mae'n edrych fel hyn, a da ni'n cofio fatha flax. Mae'n ffordd handi o gofio FLAX, iawn, flax. Ond dwi'n licio sgwennu fel hyn, a gwch chi weld pam yn munud, dwi'n licio swapio'r ddau yma rownd, oherwydd weithiau mae yna link ar gyfer sut I ddefnyddio graff o hwn. Okay. So, peth da ni eisiau gwybod ydy, arbrofion I weithio allan Young's modulus. Iawn. Dyma un arbrawf, swn i'n deud sydd ddim yn arbrawf da iawn I weithio allan, ond yn arbrawf sydd yn gywir. Okay? Fel ydych chi'n gweld yma, gyda chi G-clamp okay, ar ochr chwith y sgrin, gyda chi pren mesur, a wedyn gyda chi rhyw fath o olwyn neu pwli, a gyda chi'ch mas yn gwylod yn fanna. Gyda chi ddefnyddio hwn I fesur Young's modulus fel arbrawf syml di hwn. Okay? A gawn ni go ar trafod arbrawf syml o hwn mewn munud. Yma arbrawf lot gwell. Okay? So, yn fama, os da ni'n cymharu, oll yn ei ydy estyniad a masses. Masses yma mae'n hawdd, a estyniad yn ei ffon fedr yr ochr a dyn wedi gorffan. Ond yn fan hyn, be gen ni ydy, gen ni fyrni'r sgel fama, da ni'n wedyn yn cysylltu 2 cable o'r un un deunydd, same material, ar yr un un beam. Okay? Mae hwnna'n bwysig. Reit, mae'r ateb yn fama, os ydych chi'n darllen o, mae yna 2 beth pwysig I nodi yn arbrawf yma. Iawn? Mae gyna chi rhyw fath o cable yma I gymharu, reference wire. Yn fan hyn, mae'r gwifren da ni yn testio. Okay? Da ni'n galw felly yn y test wire. Be da ni'n neud ydy, da ni'n gorfod defnyddio yr un deunydd oherwydd be sy'n digwydd I metela o dan gwres gwahanol ydy,
maen nhw'n newid I siap dydy. Okay? So er enghraifft, mae'r Eiffel Tower yn tyfu dydy yn ystod ganol dydd yn wedi gyda ha, ond mae'n gwneud allan o dyr, a mae'r dyr yna yn ehangu, mae'n expand, oherwydd mae'r gwres yn achosi metal I fynd yn fwy. Fel bod ni ddim yn cael problem yna o gwbl, mae'r vernier scale wedi cysylltu efo'r test wire di wneud allan o'r un material. So os mae yna gwahaniaeth mewn tymheredd, neith y ddau ehangu neu cyfangu'r un faint. Okay? So fyna yr expansion a contraction, fydd hwnna ddim yn issue o gwbl oherwydd fydd y tymheredd y ddau ddim yn cael effeithio cos yr un deunydd ydi o. A wedyn, mae'n licio gofyn hwn hefyd, mae'n rhoid yr un beam. Okay? Dwi'n meddwl chi roed yn ei gwaith coed, iawn. Os da chi'n rhoi rhywbeth ar coedyn, neu weithiau wel, dim rili ar stil, ar goedyn, mae'r faint o sagging nhw'n galw fo, yr pen yn gallu symud I lawr, ac os da chi'n rhoi 2 darn o fetal ar coedyn gwahanol, ella sa un yn cael ei tynnu lawr yn ormod, a fysa jyst yn rhoi lot o camsyniadau I chi yn yr atebion chi. Okay? So mae'n rhai o'r pethau sydd mewn arbrawf fel hyn sydd wedi gwneud pethau lot gwell I ni. Okay? Iawn ta. So, byddwn ni'n mynd i'n just na gael brec bach o funud a just gofyn os yna rhywun efo cwestiynau, na just check os mae bod dim yn iawn, ond mae'r hafaliadau gyda chi fan hyn, a wedyn, na I ddim mynd trwy hwn, na I just skimio trwy fo'n sydyn, okay? So fi diw'n nael drefnu'r hafaliad, so gyda chi E amdani Young's modulus. Os da ni'n symud pethau gwmpas, so I sbio am beth dwi wedi symud yr X rhan efo Y i'r ochr. Os na I symud eto, na I symud yr... Dwi wedi symud rwan yr A do ar draws I trio gael llinell fflat. Dwi'n obsessed o trio gael llinell fflat. Os ydych chi'n llinell fflat, ydych chi aldrin am beth ydych eisiau. So wedyn, dwi wan yn symud yr A ag X yn nôl, a dyna sgwnnw fi flax. Ond, dwi wedi sgwennu fo mewn ffordd special o fanna, A, X, fel yna. A ni'n meddwl pam wan, fydd am dangos o'n iawn, ydy. Os da ni'n edrych ar fama, ydych chi'n sylwi na hwnna ydy graddiant y graff Hooke's Law fan hyn. So bod ni'n meddwl bod chi mewn spring am Hooke's Law, da ni'n dal yn gallu edrych arno fo ar gyfer gwifren hefyd, wire, okay? So test wire fama. So rwan, mae gen I hafaliad am Young's modulus, ac os na weithio allan y graddiant, oll gwrneud ydy lluosi fo efo'r hyd rhan arwynebedd a fyddai gael Young's modulus allan o'r arbrawf yma. Okay? Sbwyr y nesa, os gynnu fi stress a strain, sef diriant yn top a straen yn fan hyn, mae'n hawdd, y graddiant ydy y Young's modulus. Ond da chi'n gallu gweld y fama, mae'n graff hollol wahanol, a fel angen I chi weithio allan y graddiant ac yna lluosi fo efo Y ag A. Mewn arbrawf fel hyn, ac yn y gwaith pan da chi'n neud efo trydan, weithio maen nhw'n gofyn wrtha chi sut da chi'n cael A. Iawn? A mae hwn yn gwestiwn sy'n cael bobl yn stuck weithio. So, sut da chi'n gweithio allan be ydy A, pa fath o dyfais gynnach chi? Os dwi'n gofyn o bell dwi wedi teithio, gyda odometer mewn car, os dwi'n gwybod be ydy hyd o beth gyda fi premesur, ond sut dwi'n gweithio allan, os fi ddim areometer nag os, iawn? Gwi thermometer weithio allan tymheredd, ac ddim areometer. So, sut dwi'n gweithio allan area, dwi'n gwybod gweithio allan rhywbeth specific am y gwifren, iawn? Ond dwi'n gwybod be ydy o, ond da ni'n gwybod un peth ni'n weithio allan ydy y diameter, iawn? A da ni'n defnyddio rhywbeth yn micrometer screw gauge ydy o, a da ni'n cael fel hyn, a ddim yn mesur y trwch yma. Fel un peth arall I stopio gael yr error, iawn, I stopio gael problemau efo'ch canlyniadau chi, byddwch chi droi hwn rown fel hyn, troi y cwpl o weithiau, a fysa hynna wedyn yn rhoi darlun gwell I chi o cymed rhywbeth fel hyn. Okay? So, dwi'n bod trwy'n ofer arbrofion. Un peth ar ôl, yr elastig a'r rhanbarth plastig. Okay? Be sy'n digwydd yn fama ydy, fel da chi'n sylwi, da chi'n tynnu pethau, iawn, o le fyny, ond wedyn ar ôl chi tynnu pethau'n fama, be sy'n teddu ddigwydd ydy, mae o wedyn yn stretcho fast. Okay? Rydych chi ddychmygu fel yn y slo bach, da chi'n stretcho, wedyn mae'n jyst yn mynd wedyn. Okay? A da gyna, o'r pwynt yma ymlaen, neith o ddim mynd yn ôl i'w siap greiddiol. Da ni'n galw hyn yn plastic region, cos mae'n ymwneud fath o plastig. Okay?
Reit, dwi'n meddwl bod ni wedi trafod rhan fwy o bethau blaen amdan deunyddiau. Dwi eisiau dangos chi bach o gwestiynau I chi. So, a just checkio'n sydyn efo Jonathan bod na ddim cwestiwn rhywbeth rwy'n di gofyn rhywbeth. So, da ni'n iawn ni. Nw'n ni gyrra mlaen felly da. So, just un peth ar ôl ydy. So, sut mae crac, sut mae toriad yn teithio. Iawn? So, be gynnach chi ydy, gynnach chi rhywbeth o dan tensiwn a rhywbeth o dan cywasgiad compression. Iawn? Ac os da chi'n dychmygu, rhaid chi just exaggerate efo chdi bach bod yna curve yn fama. Iawn? Os mae'r curve yn fama, rhaid chi sylwi mae'r gwylod o dan compression ac yn gwasgu a mae'r lanes yma fod I helpu, ond mae'r top o dan tension. Felly, os na I dorri hwn yn fama, be ni'n ddigwydd ydy, neith o gychwyn teithio syth I lawr a cracio syth I lawr fel yna ac agor a torri. A ffordd na neith o ddigwydd. Reit, dwi'n gwybod be ydy hwn. Iawn? Dwi wedi gweld lot gwestiynau gwahanol. Os gynnu ni gwydr, da ni'n gallu rhoi plastig, fatha laminate ar gwydr, iawn, a gorchuddio'r gwydr, a mae hyn yn lleihau y crac yma mynd I lawr. Ella os mae o'n concrete, da ni'n gallu cael rhodeni dyr steel rods I fewn fel yna, mae hynna hefyd yn gallu helpu I gael y llai o tensiwn yn y top. Iawn. Na dwi'n ei fyny, rhaid bod rwy'n eisiau weindio nôl a gweld rhywbeth wedyn. Mae hwnna'n dangos sut mae bethau'n torri a pa rhan sy'n dan tensiwn a pa rhan sy'n cywasgiad. Eita, be na I wan ydy, na I just siarad trwy cwpl o gwestiynau, so dwi'n gobeithio wan bod hwn di symud a bod chi'n gweld camera gwahanol a bod chi'n gweld llaw fi yn fama. So, dwi'n mynd I gyfeithio fel dyn ymlaen. So, na I pig y gwestiwn ella sa'n handi I fynd trwy a jyst dangos chdi bach o syniadau. Cofiwch I fi gallu gwneud lot o waith trwy hwn, fyddai'n mynd ar carlam, ar speed lle, ond fyddai chi'n gallu edrych yn ôl ar y fideo ac ella mynd trwy bethau a gofyn beth I be. Hefyd, dwi'n gobeithio fydd yr adnoddau yma ar gael I chi, so fydd y pwynt pŵer ar gael I chi, ac hefyd fydd y llyfr yma ar gael I chi hefyd yr cwestiynau. Fydd yr cwestiynau yn Gymraeg. Na I drio hefyd cynnwys y llyfryn yn Saesneg hefyd os dwi'n cael y cyfle. Reit, na I ddewis rhywbeth fel hyn jyst I ddechrau. Na ni weld pa fath o gwestiynau nhw'n I wneud. Hon edrych fath hyn, dechrau. So na I siarad trwy rhai yn nhw, ac ella na I atab rhai eraill gan I weld sut mae bethau'n mynd. So, pam sgyn straen ddim unedau? Wel, I gael atab yma'n glir, da ni'n edrych ar straen, a bod chi'n gallu nodi be ydi o. Estyniad hynny efo hyd gwreiddiol. A wedyn bod chi'n deud wedyn yn glir bod yr unedau yn mynd o'r un peth. Iawn. Os nwch chi sgwennu, mae'r the unit's going to cancel out. Ella gwch chi'ch marc. Mae eisiau yn glir bod chi wedi dall na be ydi straen a sa'n yn gallu bod unrhyw unedau. Reit. Draw clearly a limits proportionality. Reit. Hwn ydy'r terfyn o fod yn gyfrannol. Be dwi'n licio wneud ydy, a dwi'n sbio gwmpas yma o weithio bod gynnu ddyn, dwi'n licio rhaid premesydd I lawr a cael llinell syth. Iawn? Fel, os da chi'n gweld llinell syth, mae'n golygu bod y ddau newidyn yn gyfrannol I gilydd, they're proportional to each other. Iawn? Felly, da ni'n gweld yn fama lle mae'n deviate, lle mae'r llinellau yn newid cyfeiriad. So felly, yn fan hyn, dwi'n meddwl bod o tua illa 1.8 yn fanna 1.6. Rhaid am gweld yn iawn fydd hyn ar y funud. So, mae hwnna'n bwysig bod chi wedi dangos y llinell na fanna ydy'r terfyn. Mae'n dweud chi na pwynt ydi o, iawn, a dim fydda chi'n just dweud rhanbarth. Nithon dweud na rhanbarth region ydi o, os ma'n ddim yn dweud na. Fel sy'n dweud y cwestiwn nesaf. Dangoswch y rhanbarth yn fama. So, beth sy'n digwydd ydy, os mae o'n sôn amdan be ydy plastic stretching, wel, da ni'n sôn amdan rhan sydd ar ôl rhan yma. A be da chi yn meddwl amdano fama ydy, ymestyn anelastig ydy hwn. Felly, dy ddim yn dod nôl I siap greiddiol. Mae'r elastic region yn fama, iawn,
Ond da ni'n sôn amdano y bit yma. So mae digon i ni'r cylch rhwng fo, wel dwi wedi rhoi siap fel hyn. Iawn, so fath o dwi'n dweud, rhywbeth fel hyn, job disgybl di dysgu hwnna. Rhywbeth fel hyn, job yr athro dio i helpu chi i allu ateb cwestiynau. Reit, so, cyfrifwch o'r graff be di gwerth Young's Modulus. Reit, edrychwch ar y graff yma i ddechrau fo'i, mae'n deud efo yma, mae gennych chi diriant a gennych chi straen, so da chi ddim angen, nid dim byd arall, mae gennych chi'r graff. Ydy graddiant hwn yn gyson? Na, dydy o ddim. So'n amlwg mae rhaid i chi ddewis pwyntiau sydd yn fan hyn. A'r pwyntiau mwyaf phosib fyswn ni'n ddewis, swn i'n feddwl, okay? Trwy'ch chi'n siong mor fawr a phosib. Fyswn ni ddim yn teithio allan i fama oherwydd fi sy'n y llinell yma chi sy'n hwn eich hun yn da. Okay? So, da chi'n dychmygu wan de, na Young's Modulus ydy diriant rhan efo straen. Gofalus wan efo uneda, iawn. Dwi'n dewis edrych ar lle mae o yn 1, so'r pwynt yma fama. So mae hwnna'n 1. Ond mae 10 llys efo 8. Mae'n rhannu efo 1.4. 10 llys efo -3. Reit. Mae hynna'n gwneud 7 i'r pŵar 10. Nodyn i blwyddyn 12 a 13, problem mwyaf da ni'n gael ydy, mae pobl weithiau'n colli marc am hwn. Iawn? Yn y mark scheme yn rwla, iawn, os am un athro'n gwybod lle, achos dwi'n meddwl bod nhw'n defnyddio nhw i wneud y marciau i fyny, iawn, maen nhw'n random, da ni'n gweld lle maen nhw, mae jyst yn deud y gair yma. Uned units. So dim os pa waith da chi wedi gwneud, dim os yma'n spot on, ella chewch chi ddim marcio llawn am uned. Dwi'n gwybod os mae'n deud uned efo yma. Felly, rhaid i chi meddwl bod bob un o'r marciau yma angen unedau cywir. So, gwych chi ddefnyddio Newton meter, -2, neu Pascal, mae hwnna'n ffain efo fi. Reit ta. Bar bach am gwestiwn fel hyn. Nid un o hyn, a wedyn ei siarad trwy cwestiwn arall efo chi wedyn. Oce. Cyfriwch y grym da ni angen i gael straen o 1 llysu efo 10-3, aluminium efo cross-section area a mae'r unedau yna'n iawn hefyd. Oce, so yn fama mae hwn yn 2 cam. Okay? So mae chdi bach mewn waith i wneud yn fama. So os da ni'n sbio, mae diriant yn hafal i force on of area. Grym non efo'r nebedd. Ond mae diriant llosio ar y nebedd felly yn wneud y grym i ni. Gret. So far so good. Reit, be ydy y stress? Dwi ddim yn gwybod. Be dwi ar y nebedd? Dwi yn gwybod. Mae o yn 5 llosio 10 i -7. Reit. Os dwi wedyn yn sbio ar hwn wan, dwi ddim yn gwybod be ydy y stress. Ond mae gynna fi graff yma does. Iawn, so da chi'n gweld hwn, dwi'n edrych yn rifad o. Okay? So, be da ni'n tedyn ei wedyn ydy, os da ni'n sbio ar y graff ac edrych ar straen o 1 llys efo 10, so 1 yn fanna, i fyny, a hitio'r lein yn fanna, da ni'n gallu gael bod y stress, y diriant, yn 0.7 ydi o. Okay? So 0.7 ydi o'n dwi'n gweld o top y sgrin. So mae'n 0.7. 10, llys o 8. Gallu wneud hynna, fyddwch chi gael atab chi wedyn o 35 Newton fysa hwnna. Sorry, sy'n sgrin lawr. Reit ta, mae gen i 5 munud ar ôl. Dwi jyst yn ei bigo cwestiwn arall de, lle na i siarad efo chi drwy'r cwestiynau. Okay? So byna i ydy, yn lle bod ni'n... Ia, so rhywbeth fel hyn. Okay? Reit ta, os yna gwestiwn yn gofyn amdan Young's Modulus, fel arfer, beth da ni'n neud ydy,
fel arfer, beth ni'n neud ydy, da ni'n dewis de, wel, mae hwn wan de, fysa hwn yn ennill 1 marc i chi mewn arholiad, okay? Achos just doodle ydi o, os ydych chi'n lwcus gael 1 marc, okay? Be di hwn ydy, just fi sydd wedi copio hwn yn sydyn, just i fi gael syniad o be siarad amdan. Mae eisiau esbonio bod chi'n clampio un ochr i lawr, bod yna pwysau'n fama, a pwysau da chi'n newid ydi o, a bod yna rwler yn fama i fesur y hyd yn newid. Okay? Mae'n rhaid i chi rhyw fath o pointer hefyd, i y pointer yna symud ar draws. A wedyn de, jyst i sort of cadarnhau be maen nhw'n dweud, mae'n dweud yma beth yw'r mesuriadau da ni'n neud. Hyd gwreiddiol, ffon fedr. Maen nhw'n derbyn premesur os da chi yn stuck de, ond fel arfer hyd gwreiddiol oherwydd bod o'n mynd o'n gwifren hir ydy. Mae'r diameter, y micrometer screw gauge da ni'n defnyddio, a'r estyniad mae premesur neu ffon fedr yn gywir. Okay? Mae'n gofyn chi wedyn yn gwylod am 1 rhagofal, ac os chi'n cofio gwaith cynt, o'n i'n siarad amdan gyna, bod chi'n methu gweld y cwestiwn yn gofyn yma. 1 rhagofal o hwn ydy mesur ella ar lefel llygad chi, nid am mwy nag unwaith a cymryd cymedr, ac un da, os chi'n mesur diameter, ydy, dwi'n meddwl gweld y sgrin fi eto fama llun o fi, mesur mewn gwahanol lefydd i weld os mae'r diameter yn newid. Os dwi'n mesur diameter y beiro yma, wel dydio yn gyson, mae'n hir yn un lle, mae'n yna. Iawn. So, hwn di beth sy'n ei dangos i chi. Cwestiwn fel hyn. Cwestiwn de yn deitha chi, da chi wedi gwneud arbrawf, a beth da chi'n gwneud yr arbrawf yma wan i weithio allan Young's modulus. Okay, so siarad chi drwy fo. So, sori bod o'n Saesneg fan hyn, diriant y straen ydy hyn. Gynnwch chi graff fan hyn, does? Os yma'n dweud diriant y straen, game over, so chi wedi gorffan, da ni gweithio allan y graddiant, a da chi wedi gorffan. Okay? Ond tydi o'n deud hynna? Mae'n deud grym rhan efo estyniad. Iawn? So, felly, da chi ddim yn cael marcio mewn drefnu hwn. So, dwi'n gofyn y disgyblion fi i gofio flax, iawn? A dwi'n gofyn nhw'n sgwennu fo F-L-A-X, iawn? So, dwi'n gwybod dim fel da chi fod i sgwennu brawddegau, ond F-L-A-X. Da chi'n nodi hwnna lawr, mae yna marciau'n gychwyn rolio fewn. Probably 1, iawn? Reit. Ydych chi'n gallu gweithio allan wedi F ag X? Ydych tad, gynnwch chi graff, mae'n ffantastig. Ydych chi'n gallu gweithio allan wedi U? Yndach, cos hwnna di'r hyd y gwifren, mae'n gret hefyd. Ond wedyn, ydych chi'n gallu gweithio allan beth i A, a'r ateb ydy na. Iawn? Mae ydych chi wedyn esbonio os di weithio allan beth i A. Sut ydych chi'n gweithio allan beth i A? Wel, ffefryn fi ydy pi r sgwer. Iawn, fel dwi wedi cael yn dysgu. Ond diameter yn efo 2 di sgwario. Diameter yn efo 2 ydy radius, of course. Da ni'n deud hyn, ond trafod o bobl yn deuddag, maen nhw'n stryglo weithiau i gofio hafaliadau yma bod nhw'r un peth, iawn, yn wedig efo, da chi wedi colli allan mathemateg yn blwyddyn 10, a da chi wedi colli gwers yn blwyddyn 12, weithiau da chi'n teimlo bod hwn yn rhywbeth, o ie, dwi'n gwybod o, mae rhaid bod jyst ddim yn cofio fo, mae'n mor bwysig da chi'n cofio. Wedyn, da chi eisiau esbonio wedyn be ni'n da chi'n neud. A be da chi'n neud ydy, da chi'n defnyddio hwn i weithio allan ar wynebedd, iawn, so da chi'n mwgwch na marciau dyn nhw, so tic, am rhoi'r hafaliad yma lawr. Tic wedyn am dweud bod chi yn defnyddio hwn. Mae o'n gofyn, ydy o'n gofyn amdan... Weithiau mae'n gofyn beth di enw'r offer da ni'n defnyddio, mae wedi gofyn am cwestiwn cynt. So, da ni'n defnyddio micrometer screw gauge, dim marc am hynna. A da ni'n defnyddio'r diameter, a defnyddio un o hein i weithio allan ar wynebedd. So, tic arall, da ni'n fyny 2 farc. Iawn, so tic, tic. Ac yn ola, da chi'n cael y graddiant, sef hwnna, lle sef y rhan efo A, a da chi'n cael trydydd marc chi. Okay. Reit ta, mae'n anodd gwybod faint o hir i siarad a gwybod yn union sydd wedi gyflwyno rhywbeth fel hyn. So, yn amlwg, o'n i'n gobeithio swn i'n gwneud lot mwy, ond swn i wedi rhithro hyd yn oed mwy drwy fo. Okay? Beth handi ydy, mae'n oce wedi rhithro chdi bach, a gwch chi watchad hwn yn ôl, a gwch chi weld be di be. Iawn? So, dwi'n gobeithio, ella gwers nesaf, yn lle bod fi'n cario ymlaen efo solida, na wneud rhywbeth gwahanol, neud rhywbeth gwahanol, na wneud rhywbeth fatha y ser, neu na wneud chydig bach o dynamic a kinematics efo chi, neu moment, na wneud rhywbeth gwahanol efo chi na solidau. Dwi'n mond yn gwneud darn bach o topic blwyddyn 12 ar y mynd, mond darn bach ydy hwn. Okay? So mae o'n topic mawr, ond sy'n mysio chi boeni amdan aroliadau blwyddyn yma agos, a sy'n mysio chi boeni am gorffan unrhyw syllabus na'n byd, ond eich bo hwn yn refresher ar gyfer pan ydych chi'n mynd yn ôl gobeithio. Okay? So, wsos nesa,
Jonathan Williams fydd yn cymeryd y wers i chi, a fydd o'n neud topics gwahanol, a wedyn yr wsos wedyn, fyddai'n neud topics gwahanol, a wedyn yr wsos ola, fydd Jonathan Williams yn neud topic gwahanol wedyn. Okay? So dwi'n gobeithio fydd y pecynna yma ar gael i chi, fyddai wedi gyrru gwaith ymlaen, a fydd hein ar gael i chi. Dwi'n siŵr yna link cael ei gyrru i chi rhyw ffordd neu gilydd yn y dyfodol. Okay? Felly, nawn ni gloi yn fanna, a diolch yn fawr i pob. Hwyl i chi. Ta-ra.